Madzulo bwino muli ndine Dave Kadama poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Bwalo la milandu lakana pempho loti anthu mdziko muno asamamangidwe kamba kokwatirana amuna kapena akazi okhaokha. Ana opitirira 1.5 million mdziko muno sakukhala ndi makolo awo owabereka. Ndipo mu nkhani zina mgwirizano watsopano wapakati pa mayiko a Malawi ndi Germany uchepetsa umphawi pakati pa nzika zina za dziko lino. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Dziko la Malawi ndi la Germany asainirana mgwirizano wa ndalama zokwana 35 billion kwacha umene uthandize amalawi osauka kudzera mu ntchito ya mtukula pa khomo. Kathe Maulidi wadzaniza mbiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kumene mayiko awiriwa asainirana mgwirizanowu. Polankhula atasainira mgwirizanowu, nduna ya zachuma a Simplex Chitchera Banda adati ndalamayi ithandiza dziko la Malawi maka kuthandiza kuchepetsa umphawi ku mabanja ovutikitsitsa. Ifeyo tikuganiza kuti kuchira pa chuma economic recovery ndikotheka ngati tonsefe titagwirana manja. Mwina ndipempheso kuti tikamanena nkhani ngati zimenezi chinanso chimene timafuna ndikuti tikafotokoza anthu apite akachite amplify kuti amalawi ambiri amene sakudziwa adziwe zomwe zikuchitika mdziko muno ndi kuapatsa amalawi chiyembekezo. Unduna oona zokuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha kumudzi komanso moyo wa anthu ndomwe umayendetsa ndondomekoyi. Ndipo nduna yake a Jean Sendeza atsimikizira dziko la German komanso amalawi kuti ndalamayi igwiritsidwa ntchito moyenerera. Ndalama zimenezi ubwino wake ngonena kuti zabwera mu nyengo yake yofunikira pamene ngati dziko la Malawi ladutsa mu nyengo yovuta kwambiri makamaka pano tumakamba za El Nino kuti mvula kwina inagwa bwino yovyola muyeso kwina yopanda kugwa mwa ubwino kotero kuti ndiye kuti ndalama imeneyi ikamakafika kumakukako ndiye kuti munthu akaonetsetsa kuti pakhomo papezeke chakudya ndiponso pakhomopo mwana apite ku sukulu komanso ndiye kuti zosowa za pakhomopo munthu mwini wake akazikwaniritse kuzipeza yekha. Kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Aute Kunik adati thandizoli likungotsimikizira ubale olimba omwe ulipo pakati pa dziko la Germany ndi Malawi. Iwo adaonjezera kunena kuti dziko la Germany lipitirira kuthandiza dziko la Malawi maka pa nkhani yotukula miyoyo ya anthu. Ndondomeko yatsopanoyi yothandiza anthu ovutikitsitsa yomwe imadziwika ndi dzina loti mtukula pa khomo ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa Julayi chaka chino. Bwalo la milandu layikira kumbuyo malamulo a dziko lino pa nkhani yokhudza mchitidwe wogonana amuna kapena akazi okhaokha. A Wim Axter aku the Netherlands ndi a Jana Gonani aku Malawi anakamang'ala ku bwaloli pofuna kuti anthu asamawamange kamba kokwatirana amuna kapena akazi okhaokha mdziko muno. Koma oweruza milandu a Joseph Chigona wakana pempholi. Isaac Salima wakhala akuitsatira nkhani ndipo akufotokoza. Kwa maola pafupifupi asanu ndi imodzi amene amamva mlandu a Viko Chichima, a Chimishani Kacheche komanso a Joseph Gona amene adali mtsogoleri wa majajiwa adatenga nthawi powerenga chigamulochi. Pamene mwazina iwo adati amene anamang'alawa sadapereke umboni okwanira pa zimene amafunazi komanso kuti sadali okhuzidwa kwambiri mu nkhaniyi. Achigona anamaliza popempha anthuwa kuti ngati sadakhutire ndi chigamulochi akhoza kupita nyumba malamulo ndi kukapempha kuti malamulo a dziko lino aunikenso mokhuza nkhaniyi. Mlandu udapereka chikoka pakati pa anthu ambiri monga akuluakulu a mabungwe, atsogoleri a mipingo komanso anthu amba amene adakhamukira ku bwaloli kuti akamvere mlandu. Mwazina oweruza mlandu anena kuti anthuwa sadapereke umboni wakuti malamulo a dziko lino ankawasala kamba kakuti iwowa ankachita maubwenzi okhuza amuna okhaokha.
anthu amwe azina amasosana ndi gawo 151 la malamulo a dziko lino limene limanena kuti munthu amene wachita zogonana ndi munthu wina posatsatira njira ya chilengedwe akhoza kulangidwa ndi malamulo a dziko lino, mwakutinso akhoza kukhala ku ndende kwa zaka zosachepera 14. zateremo ndiye kuti malamulo a dziko lino apitirizabe kupereka chilango kwa anthu amene amachita mchitidwe ogonana amuna kapena akazi okhaokha. Izi ndi zina mwa zimene amene amayimira agonani pa mulandu a Bob Chinkango adafotokoza. Panopa tidikira kuti within 14 days atipase chigamulo choti chiwerenge ndi tikachiwunikira tapanga advise ma client mmene tikuchimvera ndi iwo apanga chiganizo kuti tipite nayo kotani nkhani. Amene amayankhulira unduna za chilungamo m'dziko muno a Frank Namangale adati iwo ndokondwa malinga ndi chigamulochi. Nkhani imeneyi tayilandira mosangalala kwa zonse zimene anabwera ku koti zinamafuna zoti zakanidwa. Akoti masula bwino kuti penal code imene anayuza powamanga anthuwa palibe cholakwika ndipo ili bwinobwino. Ngati angafune udandaulawa akuyenera kuti apange robe parliament ayipemphe parliament kuti ikonze zimene ingakonze. Akisa adawamanga mchaka 2021 poganizira kuti ankakakamiza ana ena kuti azichita nawo mchitidwe ogonana, ndipo agonani nawonso adawamanga mchakachi pa milandu yosiyanasiyana, ndipo mwakuti iwowa akuseva jere ya zaka 5 ku ndende yachichiri. Omera ufulu wa ana achenjeza kuti chiwerengero cha ana amene sakulandira chisamaliro chokwana ndipo akudziyang'anira okha chikukwera mdziko muno. Mkulu wa bungwe la NGO Coalition on Child Rights a Henry Machemba wati izi zikupangitsa kuti anawa adzikumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Amachemba ayankhula izi lachisanu pa msonkhano wa khonsolo ya boma la Blantyre. Eric Nsikiti wadza ndi zambiri. Tingathese bwanji nkhanzasi mwana aliyense amayenera kukhala ndi makolo kapena abale amene akumuyang'anira, kumukonda komanso kumuteteza. Koma zovuta zambiri kuphatikizapo kutha kwa mabanja kwapangitsa kuti ana ambiri mdziko muno akhale opanda owasamala ndi kuwakonda. Muno mu Africa ana pafupifupi 35 million akukhala paokha opanda makolo kapena abale owasamalira komanso kuwateteza. Malipoti akusonyezanso kuti ana opitirira 1.5 million mdziko muno samakhala ndi makolo awo owabereka. Ana ena opitirira 2.4 million amakhala ndi mayi awo okha, pomwe ena pafupifupi 178,000 amakhala ndi bambo awo okha. Izi zikuyikiratu poyera kuti ana ambiri mdziko muno sakulandira chisamaliro, chikondi komanso chitetezo chokwanira. Akuluakulu ochokera ku nthambi ndi mabungwe osiyanasiyana akukambirana za mmene angagwirire ntchito yochepetsa kapena kuthetseratu mavuto amene ana akukumana nawo. Zokambiranazi ndi mbali imodzi ya kampeni yolimbikitsa ufulu wa ana imene mabungwe a SOS Children Villages in Malawi, NGO Coalition on Child Rights and National Youth Network on Climate Change akugwira. A Henry Machemba ndi mkulu wa NGO Coalition on Child Rights ndipo akutsimikiza za mavuto amene ana akukumana nawo kamba kopanda chisamaliro ndi chikondi chokwanira. Tili ndi ana ochuluka amene akukhala mosowa chisamaliro makolo, makamaka ana amenewa nthawi zina makolo awo anatisiya kapena yayi makolo awo alipo koma mwina udindo waperewera. Ana amenewa timawaona ena M'mawu ake mmodzi wa akuluakulu ku SOS Children Villages Malawi, Alois Hezekiah, walimbikitsa adindo mdziko muno kuti achitepo kanthu pa mavuto amene ana akukumana nawo. Pambali ponena kuti adindo adziwa vuto limeneli, kwambiri timafunitsatsa kuti adindo amenewa apangenso commitment, atengepo china chake chonena kuti akhoza kupanga kuti athetse mavuto amene anakumana nawo, ngati mavuto ankhanza zosiyanasiyana, mavuto akukanidwa, mavuto omakula kwandazo wayimereza, even ena ngakhale makulu akhoza kukhala nawo. Koma poyankhapo wa pampando wa khonsolo ya boma la Blantyre a Mike Malitika wati akuluakulu a boma akugwira kale ntchito ndi nthambi zakudera pofuna kuchepetsa mavutowa. Tikuyesetsa kupanga malamulo amudzi omwe tikugwiritsa ntchito mothandizana ndi mafumu athu komanso achitetezo akumudzi. Malingana ndi ndondomeko za ufulu wa ana zimene mayiko kuphatikizapo Malawi anagwirizana, ngati mwana sakulandira chikondi ndi chithandizo chokwanira, ndiye kuti mwanayo akukula pa yekha
opanda chisamaliro chenicheni. Malawi Human Rights Commission MHRC yatsindika kufunika kulimbikitsa ufulu wa anthu othawa kwawo amene akukhala mdziko muno. Mmodzi mwa makomishona abungweri a Andrew Kavala wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo okambirana za ufulu wa anthu othawa kwawo. Lueleni Mpasa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Jonah Pankuku. Mwambo unasonkhanitsa akuluakulu aboma, atsogoleri a chipembedzo, mafumu komanso atsogoleri a ndale kuti akambirane za malamulo ndi ndondomeko zoyendetsera ntchito zolimbikitsa ufulu wa anthu othawa kwawo. Akavala anati bungwe lawo likutsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu othawa kwawo amene akukhala mdziko muno. Msonkhano umenewu cholinga chake ndikufuna kuti anthu kapena adindo osiyanasiyana amene akukhuzidwa ndi ntchito yopereka chisamaliro kwa anzathu awa ma refugees komanso onse amene abwera mdziko lino kuthawa mayiko awo ndi ntchito yotamandika. Muona msonkhano umenewu muli akuluakulu ma district commissioner, muli adindo osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana, muli adindo osiyanasiyana, ande cholinga chake ndikuti ngati dziko tigwirane manja motani ndi cholinga chofuna kuti ntchito yoteteza maufulu osiyanasiyana anzathu amenewa amene abwera kuno kuchokera mayiko awo ikhale ntchito yotani. Tili ndi udindo ngati dziko chifukwa tinasayinira ma instrument osiyanasiyana onena kuti tilokonzeka ngati dziko kuti tipereka chisamaliro chimene tingathe kwa anthu amenewa. Mtsogoleri wa anthu ochokera mdziko la Burundi kudzaleka refugee camp ni Bigira Goreth anafotokoza zakufunika kwa mwambowu. Gumano wa lero upindula pa ufulu wa ma refugees ngati tikukala mudzaleka muja titokupeza mwayonena kuti titokupita kunja kwa kampu tizigwira ntchito titokupanga business imene ngathandize dziko la ku Malawi kuti ipeze sopindu. Pakadali pano dziko la Malawi lili ndi anthu pafupifupi 55,000 othawa kwawo ndipo ambiri amakhala pa msasa wadzaleka mboma la Dowa. Nthambi ya zapansewu ikutolera ndalama pafupifupi 120 million kwacha pa mwezi muzindapusa zochokera ku galimoto zonyamula katundu mosatsata malamulo. Mkulu wa nthambi iyi Lare Chiwere wati anakhazikitsa malo oyesera mlingo wa katundu pofuna kuteteza misewu. Chaka chatha nthambi iyi inatolera zindapusa za ndalama zokwana 1.4 billion kwacha. Achiwere akufotokoza. Sasa kuti magamoto samanyamule kwambiri akapanda unyamula kwambiri timathandiza kuti misewu yathu itetezedwe, koma chifukwa choti anyamula kwambiri akagwidwa timachachaso mapenati akuluakulu kuti ndalama zija zikakonzesere msewu omwe iwo aononga, koma sicholinga chathu kuti tizitolera kwambiri. Timatolera kwambiri tende kuti compliance yukanika kunsewu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi posachedwapa. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani? Sorry, pipanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili mmapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolembera ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi.
gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bantley, buy original, avoid counterfeit. Bantley, right miles with a smile. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Popitirira ndi nkhani zathu, unduna wa zaumoyo wati ukanikabe kufikira mlingo wa ndalama zimene zimafunikira kuti upereke thandizo lapamwamba kwa odwala. Mkulu wa zaumoyo a Lilian Chunda wanena izi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zofuna kupeza njira zobweretsera chuma ku ntchitozi. Malingana ndi malipoti, odwala aliyense amafunikira ndalama zokwana $86 kuti alandire thandizo labwino la zaumoyo pa chaka. Brenda Kayo wadzanza mbiri mulipotiri. Achunda anati dziko la Malawi limakwanitsa kupeza theka la ndalama zomwe zimafunika zomwe zili $40 polankhula pa mkumanowu. Iwo anapempha mabungwe oti si aboma kuti abwere pamodzi mozipereka kuti athandizire ntchito za umoyo. Iwo anadandaulanso kuti ndalama zochuluka zothandizira ntchito za umoyo zimachokera ku mabungwe akunja omwe amapereka theka la ndalama pomwe boma limakwanitsa kupereka 25% yokha. So chifukwa cha zimenezo timakhala ndi mavuto ambiri mwachisanzo mene timaperekera chithandizo kwa munthu chimakhala mwina chotsikirako. Nthawi zambiri semwina timakanika kuti zinthu zina tizifikire, monga ngati imfa ya amayi, imfa ya ana ochepera, komanso ndi zinthu zina zimene kuti ziperekedwe na mwazaumoyo. Mkulu wa bungwe la Malawi Business Coalition Atriza Maphiwa anataka kugwirizana ndi pempho la boma ndipo apempha mabungwe oti si aboma kuti atengepo gawo. Dziko lapansi lonse panopa likulimbikitsa kuti dziko lina lililonse lizipezera lokha ndalama zogwiritsa ntchito pa nkhani ya zaumoyo. Ndiye poganizira kuti private sector ndi mbali imodzi imenenso thandizo limene lingachokere chifukwa taitanisa private sector kukambirana nawo kuti kodi ngati dziko tingayende bwanji kuti tionetsetse kuti tikhale ndi ndalama zimenezi zochokera mu dziko mwathu muno zotithandizira pa zaumoyo. Boma likufunika pafupifupi ndalama zokwana $537.1 million kuti zithandizire ntchito za umoyo mchaka cha 2024-2025. Akuluakulu a sukulu za ukachenjede za Mzuzu ndi Kamuzu University of Health Sciences ati sukuluzi zikufunikira akatswiri aungwiro m'maganizidwe. Akuluakuluwa ati ogwira ntchito m'makampani osiyanasiyana akukumana ndi mavuto a m'maganizo, kotero sikofunika kuphweketsa mavutowa. Sam Kalimira wadza ndi zambiri kuchokera ku Mzuzu. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya Mzuzu a Wells Singini komanso a Macpherson Malewa kuchokera ku Kuhes anayankhula izi pamwambo umene anapereka masetifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo okwana 49 kuchokera ku sukulu ya St John College of Health Sciences ku Mzuzu. Asingini adati ophunzira komanso ogwira ntchito ku sukulu za ukachenjede amatopa kamba kakuchuluka kwa ntchito komanso kutsutsana mu zina zinthu zomwe zingachititse kunena kuti akhudzidwe ndi mavuto a mu ubongo. Ma universities, ma colleges tiyambe kusatira zimene anthu akufuna, chifukwa tikatero pamene tizikhala tikupanga
ma-programs oti kuphunzitsa ana oti azikakhala othandiza kuthesa mavuto amene aliko kumene kuchokera. Amalewa anakuti pakadali pano akatswiri othandiza anthu mavuto a mu ubongo akufunika kwambiri kutengera kunena kuti Amalawi ena akudutsa mu nyengo zowawa ndipo izi zimachititsa kuganiza kwambiri. Amalewa anakuti ali ndi chikhulupiriro kunena kuti ophunzira omwe amaliza maphunziro awo oyang'anira mavuto a mu ubongo athandiza kuchepetsa mavuto ngati a kutha kwa maukwati, kudzipha, komanso mikangano yosadziwika bwino yomwe imadza kamba kakuti munthu ali kakasi. Akamaphunzira ana asukulu maganizo makhala mbirimbiri, zinthu zokhumudwitsa makhala zambiri zimene zipofunika anthu amene ali ndi akadaulo azidziwa mwansanga zisanafike poti posatheka ayi. Mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku sukulu yaChenjede ya UNIMA Emmanuel Ngwira anena kuti kupezeka kwa akatswiri othandiza vuto la mu ubongo m'madera osiyanasiyana m'dziko muno kukhozesa kuthandiza kunena kuti ophunzira komanso anthu ogwira ntchito m'madera osiyanasiyana adzikhala osunga mwambo. Komano mkulu wa koleji ya St John of God College of Health Sciences Esme Nkwinda anena kuti chokhumudwitsa kwambiri chonena kuti anamwino omwe aphunzitsidwa bwino za mavuto a mu ubongo amakagwira ntchito zomwe si zawo kuzipatala m'malo mokhala ndi maodi awo omwe adzithandiza mavutowa. Tiliso ni ma clinic officer omwe apanga specialize kapena manesinso omwe apanga specialize in mental health. Amenewa asapite maodi omwe akungoyang'ana anthu ajeno kaya kuseji kodi koma ikidwe maodi momwe atha kuyang'anira zinthu za mental health. Ophunzirawa amalizanso maphunziro awo azaumoyo osiyanasiyana pa sukuluyi. Ripoti limenelo la Sam Kalimira kutifikisanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane na inso mitu yake. Bwalo la milandu lakana pempho loti anthu mdziko muno asamamangidwe kamba kokwatirana amuna kapena akazi okhaokha. Ana opitirira 1.5 miliyoni mdziko muno sakukhala ndi makolo awo owabereka. Ndipo mu nkhani zina mgwirizano watsopano pakati pa mayiko a Malawi ndi Germany uchepetsa umphawi pakati pa nzika zina za dziko lino. Munali ndine Dave Kadama kufunirani madzulo abwino.